Assalamualaikum sanak ajomin kasadonya. Ba akaba sanak, lai sehat-sehat jo. Semoga sanak nan menonton video ko dalam keadaan sehat amin. Kaliko ajomin majak sanak rounding mulai dari bawah kambayo sanak. Untuk video selengkapnya ditonton sampai habis yo sanak. Untuk sanak nan alun subscribe di channel ko silahkan di subscribe dulu sanak. Jangan lupa di follow akun TikTok dan Instagram CCTV, Pariaman sanak. Mau kasih banyak sanak sabalunnya. Selamat menonton sanak.
Sekian dulu video Ajomin, Kaliko Sanak. Nantikan video Ajomin berikutnya sana.